Hai, selamat datang di Putut Soeharto channel dengan tutorial di Sony Vegas, yaitu cara yang pertama, yaitu cara membuat video berjalan mundur. Jadi seolah-olah video yang normal berjalan ke depan, namun diedit menjadi melawan waktu. Dan tutorial kedua yaitu membuat transisi atau menyambungkan video yang terpotong di waktu yang berbeda. Oke, kita mulai ya. Pertama, kita harus punya contoh sampel video. Oke, kita dapat contohnya. Jadi contoh pertama yaitu cara membuat mobil ini berjalan mundur. Gue tembakin lu pakai pesawat nih. Ini mobilnya berjalan ke depan kan? Jadi kita potong, pencet S, lalu perbesar dulu dengan scroll. Kita putar lagi dan pastikan dia jalan ke depan. Gue tembakin lu pakai pesawat nih. Dan caranya adalah klik kanan, refresh. Dia bakal berjalan mundur. Gue tembakin lu pakai pesawat nih. Keren kan guys? Jadi dia berjalan mundur. Bagaimana caranya? Cukup dengan klik kanan di video yang di-select, baru refresh-nya dicentang. Lalu bagaimana cara kedua, yaitu membuat video transisi atau menyambungkan dua video di waktu yang berbeda. Oke, jadi di sini kita lihat satu video ini masih menyatu, tapi aku akan hapus di bagian yang ini, yang tengah ini. Jadi waktunya otomatis sudah berbeda kan? Coba kita lihat. Kita putar dari sini dan itu. Pakai Tamiya woi, kita balapan cepet pakai Tamiya ini. Iya, kita terkill kan? Dan biar videonya seolah-olah transisi waktu, kita satukan videonya, diseret nih, tarik sampai muncul kayak X kayak ini ya. Kemudian jadilah efek transisi. Coba kita pakai Tamiya woi, kita balapan cepet pakai. Tapi kalau kalian misalkan bosan dengan efek transisi seperti ini, pakai Tamiya woi, kita balapan cepet. Atau mungkin kurang lama transisinya, ditarik dan kita putar lagi. Pesawat nih. Pakai Tamiya woi, kita balapan cepet. Dan masih tetap bosan, klik bagian transisi dan klik bagian tab transisinya. Di sini ada banyak jenis transisi, jadi kalian tinggal pilih saja guys. Ganti dengan yang lain, mungkin ini ya. Kita ulang efeknya. Pakai pesawat nih. Pakai Tamiya woi, kita balapan cepet pakai Tamiya ini. Ayo kita kill guys. Jadi itulah tadi cara membuat video berjalan mundur dan efek transisi menyatukan dua video di waktu yang berbeda di Sony Vegas. Dan sampai jumpa di video selanjutnya. Ada yang lupa. Di efek transisi ini nggak seru kalau ada suara di belakangnya, jadi kita tambahin efek suara ya. Jadi kamu download efek suaranya bisa di internet. Nah, misalkan aku punya efek yang ini ya, di sini. Jadi pas ada transisi itu, kita balapan cepet pakai Tamiya ini. ayo kita kill guys, dia ada bersuara gitu. Kalian juga bisa ganti-ganti terus, tambahin efek musik transisinya sesuka kalian. Kalian tinggal download di internet dari link apa saja. Kalau kalian butuh linknya juga kita balapan cepet pakai Tamiya komen ini. di kita guys. Oke, bye. What do you mean?